Чӑваш Енре пӗрремӗш хут хӗрарӑмсем тата бизнес-форум иртрӗ. Вӑл тӗрлӗ ӗҫре палӑрнӑ пултаруллӑ та хастар хӗрарӑмсене пуҫтарчӗ. Вӗсене республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев саламларӗ. Хальхи вӑхӑтра ытларах та ытларах хӗрарӑм усламҫӑ ӗҫне суйласа илет. Хастар та мал ӗмӗтлӗскерсем бизнесра пысӑк ҫитӗнӳсем тӑваҫҫӗ, предприяти-организацисене ертсе пыраҫҫӗ. Форума Чӑваш Енрен кӑна мар, ытти регионсенчен те хӑнасем ҫитнӗ. Пӗтӗмпе 200 ытла ҫын. Конференцие Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев уҫрӗ. Хӗрарӑм-бизнесменсем регион экономикине аталантараҫҫӗ, ыркӑмӑллӑх акцийӗсене те хастар хутшӑнаҫҫӗ терӗ. Сӑмах май, республикӑри усламҫӑсен 40 проценчӗ шӑпах этемлӗхӗн чи хӳхӗм пайӗ. Вӗсем ытларах суту-илӳ, апатлану тытӑмӗсенче, косметологи енӗпе тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах тӗрлӗ пӗрлешӗве ертсе пыракан хӗрарӑмсен шучӗ те ӳснӗ. Конференцире чи пултаруллисене тав хучӗсемпе тата парнесемпе чысларӗҫ. Ҫӗрпӳ районӗнчи Надежда Афанасьева Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн Хисеп хутне тата алла ҫыхмалли сехет тивӗҫрӗ. Эпӗ ӗҫлеме пуҫланӑ 17 ҫулран. Малтан эпӗ ӗҫленӗ воспитатель пулса, кайран продавецра ӗҫлесе куртӑм, газооператорта. Вара 2006 ҫулта шутларӑм уҫма хам ӗҫе. Вара пирӗн икӗ пӗчӗк пысӑк мар поселоксем пур Ҫӗрпӳпе юнашар. Опытныйпе Рындина. Вара ҫавӑнта икӗ маршрут уҫса ятӑмӑр. Пӗтӗм документсене хатӗрлерӗмӗр. Кашни маршрут ҫине икӗшер машина илтӗмӗр. Вара халь ӗҫлеҫ пирӗн сакӑр маршрут. Форум пӗлтерӗшӗ чӑннипех те пысӑк пулнине палӑртрӗҫ пуҫтарӑннисем. Ҫак мероприятие хутшӑнма мана питӗ кӑмӑллӑ, мӗншӗн тесессӗн эпир пирӗн хамӑрӑн ҫемье ӗҫӗ. Эпӗ ҫак хамӑрӑн ҫемье ӗҫне ертсе пынӑ май пирӗн питӗ кӑсӑклӑ ӗҫ. Эпир хамӑрӑн халӑх валли питӗ кирлӗ япаласем, капӑрсем тӑватпӑр тесе шутлатпӑр. Эпир тумтирсене те, тӗрӗсене те, капӑрсене те тӗрлӗ майпа аталантарса халӑх патне илсе ҫитерсе вӗсен кӑмӑлӗсене тивӗҫтерме кашни кун тӑрӑшатпӑр. Ҫавӑнпа та ҫак мероприятине килсе ытти ҫӗнӗ ҫынсемпе паллашса тата та хамӑрӑн ӗҫе малла аталантарма май панишӗн эпӗ пурне те тавтапуҫ каласшӑн. Паянхи пурнӑҫра хӗрарӑмӑн хӑйӗн ҫулне мӗнле тупмалла? Чӑваш Республикине аталантарас ӗҫре вӗсем мӗнпе пулӑшма пултараҫҫӗ? Ҫакӑ тата ытти ыйтусене сӳтсе яврӗҫ пуҫтарӑннисем. Ҫавӑн пекех ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен ертӳҫӗсем хӑйсен ҫитӗнӳ ҫул-йӗрӗпе паллаштарчӗҫ. Унсӑр пуҫне форума хутшӑнакансем ӗҫлӗ ҫыхӑнусем йӗркелеме пултарчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Игорь Ульянов.